ngorok tio kek six an prang. Ngoroknya doang bang. Jadi kalau badannya makin naik, gue perhatiin, ngoroknya juga naik terus. Pasti. Ketika dia diet turun 5 kilo, 6 kilo, itu kadar ngoroknya turun. Kok lu bisa masih ini ngorok? Emang masih di rebang? Jadi kita di satu hotel, ya kan ada bed apa sih, double bed? Apa sih? Bed cover. Extra bed. Nah, Kan itu di ujung tuh. kelelahan. Kita kan dari Depok ke Bandung. Bener bang, begitu. Begitu. Ya orangnya begitu. Pokoknya begitu.